Góðan daginn, við erum komin á 7. júní á Norðurálfsmótið og ég og Halli félagi minn ætlum að fara að kíkja á mótið. Komið með okkur. Góðan daginn, við erum komin á skrúðgönguna í Norðurálfsmótinu og eins og við sjáum stemningin frábær. Þetta bara smá rigning og annars þetta í toppstandi eins og við sjáum. Sjáum hérna tónlist og allt saman hérna. Og við ætlum núna að fara að labba skrúðgönguna. Komið með okkur, komið endla með okkur. Hverjir eru bestir? Ég heyri ekki neitt! Frábært! Þá segi ég Norðurálfsmótið 2011 sett. Góða skemmtun! Við erum komin inn í höllina hérna, frábær stemning og við ætlum að taka hérna eitt lítið viðtal við Andra Adolfs. Andri, hvernig líst þú á stemningunni hérna? Bara frábær stemning eins og er. Allir krakkanir hérna bara í góðum feeling og allir að kveita sín lið. Það rétt, það rétt. Hvernig líst þú svo að veðri úti? Það náttúrulega svekkjandi að hafa ekki sól sko, en annars er þetta bara ánægð með þetta. Það hlýtt úti. Svolítið logg, sko. Já, rétt. Þetta var Andri Adolfs hérna í 20 sekundur viðtali. Takk ykkur fyrir sjást næst. Blessaður Heimi, dómari, hvernig eru aðstæður í dag? Herðu, þetta er topp aðstæður. Þetta er topp aðstæður, hvernig að vera dómari svo? Þetta er mjög auðvelt. Það, hvað er leikur? Þeir spilda, þetta er bara sjálfur. Það er rétt, hvað er leikur lengi? 2012, mínútu pása. Ok. Hvernig er ykkur búið að ganga hérna á þessu móti? Við erum ekki búin að keppa ekki. Ok. Með hvað liði haldið í enn skúrarslildinni? Liverpool. Allir Liverpool menn? Já, þetta. Já, ok. Hvenær eru þið að fara að keppa svo? Eftir klukkan hálf fimm. Eru þið ekki spenntið fyrir þann leik? Jú, mjög. Á móti hverjum er það? Þór. Ætlið þið að rústa þeim? Já. Hvað mikið? Við vinnum 3-0. Flott er. Takk fyrir, strókar. Já, sömulegis. Góðan daginn, við erum velkomin. Við ætlum að taka hérna viðtal við Begga. Hvernig er stemningin inni? Gríðarlega góð stemning á skaðan, gríðarlega góð. Robert, áttu son hérna? Já, ég er með einn blika, lítinn á yngra ári. Þetta er þriðja skaðamóti sem ég kem á. Hvað er markmiðið svona hjá Breiðablik í ár? Hafa gaman að þessu og spila. Ég held að það sé að stemningin. Ah, ok.